Forma Prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. Radio escuchasnan, bon nochi. Nos ta bolbe disculpa pasobra nos ta algun, basta algun par di minuut fo'i ora, pero pa respet pa nos audiencia nos ta bolbe pidi despensa y nos a cabi palabra cu otro siman si nos lo cuminsa shetor conforme palabracion cu e radio emisora. Awenochi prome kos ku mi ke hasi, mi ke gradisí un di e personanan ku a yama siman pasá den e programa, anto el a duna e tep tokante kadaster i e dokumentonan i notario. Nos ta gradisí inmensamente pasobra den nos búskeda pa haña informashon bálido tokante esei. E tep ku nos a haña ta un tep sumamente balioso, ke men na final bèrdat ta un notario ta sea propiedat di hende. Masha masha danki mes pa e remarke ku a wòrdu hasi. Awe nos ta bai papia riba diferente tópikonan ku ta diferente tópikonan. Nos ta kuminsá ku nos ta bai yama señora Rosella Ranes ku ta e señora ku a bira e vosero di kasnan di Hòfi Monchi anto p'e duna un splikashon di e status di e problema ku tabata tin di gas. Nos ta nos ta prepará pa yama, anto ora ei asina nos tene na liña, nos ta star ku e preguntanan pa duna un update pa tur hende ku tabata puntra kon a para ku e asuntu ei tambe por ta na altura kon e asuntu ei a kontinuá. Mi tin señor Rosella Ranes na liña, cu a bira e vocero nobo di Hofi Monchi. E tabata vocero suplente, anto awor aki el a tuma e batuta pa dirigi e lokenan cu ta pasa cu casnan di Hofi Monchi, pa cu e servicionan cu Fundacion Cas Popular ta brinda. Señora Ranes, bonochi. Aha, bonochi señora Marianne, con ta bay? Bon ta bay, un bonochi caluroso na tur bo siguidornan y tambe e tecnico na radio ey y Dios bendiciona e radio ey. Masha danki. E tecnico yama Dirly Constancia cu tur siman di nobo ta haci su maximo esfuerzo pa guia e programa den e mihó direkshon ku e mester bai. Sigur, sigur. Señora Rames, m'a kabe bisa awor ei, na mi bisa e nòmber kompleto, Rosella Ranes, mi a kabe splika awor ei ku abo tabata e vosero suplente pa Hòfi Monchi, pero ku aktualmente bo a tuma e responsabilidat pa bira e vosero ofisial. Anto a base di esei nos kier a papia ku bo tokante e situashon aktual na Hofi Monchi. Nos promé pregunta ta, Despues ku nos a yuda pa Brandweer Curaçao a organisá ku Fundashon Kas Popular, Gobièrnu i Curgas, den nan tres nan a manda un foyeto pa bosnan di informashon, anto nos ke sa kon e loke nan a splika ei a avansá òf den ki status Hòfi Monchi ta aktualmente ku e lèkashi di gas. Aha, korekto. Señora Marian, manera bo mes ta bisa ei, kon leu nos ta? Kon leu nos ta, ta ta leu kaminda nos mes ta buska, bringa, puntra aki, puntra aya, pero nos a apresiá, nos a haña bunita ku nos a haña un komunikado ku a bini for di Fundashon Kas Popular pa nos sa kon e trabounan tin ku tuma lugá. Pero awor aki nos no a tende nada, pero nada mas. For di dia e e cos a sosode cu nos a cana, nos a haci tur nos tramitenan, duna informacion, corant a tin informacion, etcetera, nos no a tende nada mas, ni nos no ta hañando informacion na ki fase e trabounan ta. Anto tur hende ta bezig ta wak e comunicado pa bo wak con e. E fase di trabou mester a tuma lugá. Señor a komprendé? Awor, loke bo ke splika anto e ora ei ku no tin trado na nòmber di Curgas i FKP riba e kompleho mas? Korektamente. Pasobra mi mes ta traha ora mi puntra por ta ta un be pa siman nan a drenta dis konektá òf wak midi hasi nan trabou. Yo no sa ki nan ta hasiendo tampoko i nan a bai. Dus bo no ta mirando Curgas den e curá, ni bo no ta mira nada otro den e curá tampoco. Awor E e. trabounan cu ta sosodé. Awor e persona cu ta e beheerder, esun cu ta vigilá na nomber di Fundacion Cas Popular, e tampoco no a duna nun instruccion mas despues cu bosnan a haña e foyeto? No, no. No, nos no a haña ningun instrukshon, e no ta aserkando ningun hende pa puntra wèl ta ken e por papia kuné tampoko pa duna mas informashon. El a pasa m'a komprendé di algun hende pa e sera e posnan ku a wòrdu habrí pa wak si ta latasha ta bou di tera, anto tin hende ku a sera e pos, dus el a laga sera, tin hende ku ta habrí. Por ehèmpel na mi kas mes ainda e pos ta habrí, dus bon sa ku ta pos habrí pa bin traha saka pipa pone riba tera òf ta pos habrí paso tin lèkage riba mi òf den mi banda. Dus bo bo ta bo ta keda den un sertidumbre di tur dia kontrolá, wak, sera bo gas promé bo sali bo kas, asina den e tenshon ei nos ta. Awor m'a komprondé si Ku tabata tin señor Arthur Kohn ku a bini na e kompleho, anto mi a komprendé tambe ku bosnan a haña algun stof di koriente chikitu di un pet pa tanten ku e gas no wòrdu rekonektá òf tanten ku e habitante no por usa e gas aktualmente. Kon a para ku esei? Ta riba e pet di koriente ei ta kushiná etsetera? Ku mi por a komprendé algun hende ainda ta riba e stof di un pit ei i nan ta bisa loke bo por hasi bo por bo ta bai bo por hasi un kuminda uitgebreid. Dus ku otro palabra mi a puntra hende presisamente ta kiko e ke men. Dus ta herbe soseshi, herbe spaghetti, bo aros tambe ta kushina ei riba pero ta hopi koriente pa bo bai ta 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 stoba of ta hasa ki eseinan anto dia ta bai. Anto. Dianan a pasa hopi lie tambe. Si, Bai ta bai. si, anto awor tokante e gastunan adishonal ku ta bini den e maneho di e kas, ku ta uso di koriente pa e stof di koriente, esei Fundashon Kas Popular no a yega na niun akuerdo ku boso kon esei ta bai wòrdu repartí? No, nada, nada nos no a tende, señora. Nada nos no a tende. Te ku awe ku a mi sa, nada nos no a tende. Mi tin ku bisa si nos ofisialmente nos tin ku bai, nos tin ku. Ku pasa serka kada hende, e nan ta na altura ku tin un komishon, pero nan no a brief nos dor kiko ta pasando, kon nan mes ta pasando i kon e kosnan ta kanando serka nan òf serka kada kas, no? Anto e den e plan i nos tin e ora pa bai hasi manera un inventarisashon kiko tur ken falta etcetera etcetera, señora Compagnie. Awor, Nos a komprondé, mi mes komo Fundashon E Hende a trese padilanti pa seguridat pa aloká e habitantenan otro kaminda. Nos a komprondé di Minister Charles Cooper ku a bisa ku si tin hende ku ke bai otro kaminda, nan por bai otro kaminda pero riba nan gastunan propio òf nan mester buska famia pa keda serka nan. Tur hende a keda den Hòfi Monchi tòg? Ku te na altura ku ami sa tur hende a keda. Den Hòfi Monchi. Tur hende a keda den Hòfi Monchi. Si na es momentonan ki tin famia òf tin hende ku ta sali bai drumi fo'i nan kas, nan por bisa libramente òf nan por bèl komuniká ku bo tambe na e radio aki atraves di e emisora aki kiko tur nan a hasi. Pero ku nos tin entendí tur hende a keda den Hòfi Monchi. Anto e komishon ku bosnan a lanta lo ta bai tuma e responsabilidat pa pa informá komunidat despues ku bosnan kabe inventarisá e keho den serka tur siudadano ku ta biba eiden. Korekto, korekto. Esei pa mi ta kere pa komienso di otro siman, e wikènt aki komienso di otro siman nos tin informashonnan riba papel, verédiko bo ta bisa, moda ku nos por papia tambe atraves di nan, ku siguramente ta asina ki ta asina ki ta bai na sierto adrès, na sierto kas i serka sierto famia. En ta resultá ma ku manera mi a komprendé ku algun kas tin e konekshon bèk di gas, pero e otronan si ta koriente so. E ta korekto? Ese informacion y tambe nos a hañele, pero no ta tur hende ta na cas cu nos por yega bisa wel abo tin asunto di coriente con e cos ta bay con etcetera etcetera nos no ta hañando e famia y na cas ainda. Ok, Ya. ok ke men di pero bo por bisa si cu algun hende ta haci uso di coriente pa cushina anto otronan ta haci uso normal di e gas bek. Korekto, sí, sí, korekto. I ko. Asina ta bai nan, na e, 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 komo ta bisa, e grito di mas grandi a sali ku e kos ta kita tantu wòt for di nan koriente na momento ku nan usando e stof. E nan ta kumpra koriente, no? Sí, sí. Nan ta konektá Tin riba hopi ta kon. kumpra koriente, tin hopi ku tin nan koriente gewoon konektá ku nan awa, konekshon di awa i koriente huntu. Awor e holó fuerte di gas ku tabata reina den e kompleho esei tei te ainda? E ta ménos, señora, mi no tin ku gaña, e ta ménos, pero tin dia, tin dia laga nos bisa manera djadumingu ei tabata ta e holó tabata fuerte i te ke ta sali riba e kaya pafó i nan monchi wèg mes ku bo ta kore riba dje. I na momento ku awa kai, te kami e put ei ta habrí, dus e ta yena un tiki ku awa, manera ku awa kai, djadumingu nos haña un yobida, djaluna tambe algu, na momento ku awa kai e kos ei ta hole atrobe. Dus no asina fuerte pero e ta manda e holó. I nan a garantisá boso ku e holó no tin nada di peliger na dje? Nan a garantisá, e téknikonan, e trahadornan tur a garantisá ku nan tin ku bai wak ta kiko e olor ei, pero no tin ningun peliger pa bo safety, pa bo tin e siguridat, pa bo sinti bo trankil, bo kaba kushiná, sera bo bo kramchi di gas, ora bo ta sali zòrg pa e kramchi di gas tambe ta será. Oké, esei ta tur loke eigenlijk. Bo tin komo informashon p'e kaso di eskape di gas na Hòfi Monchi? Na Hòfi Monchi, korektamente. Mi ta spera ku tin mas habitante tambe ku a skucha, anto ri ku nan por drenta den aire tambe i duna mas splikashon na kada nan, na kada un hende na nan kas, no? Pero nos ta trahando full swing, anto. Nos ta sigui riba e e plan ku nos a haña vanuit komunikado ku nos a haña vanuit Fundashon Kas Popular kon e trabounan tin ku kana. Pero bo por bisa ku e plan ei no a wòrdu kumplí? Sí, bo tin ku bisa ku sí pasobra kaminda nan ta bisa ku do tin ku bai hasi e prosedura pa wak i kontrolá e posnan bon, tur esei a para. Tur esei a para ku no nos no a mira e kontrole ei komo ta bisa finalisá. Te pa bo bisa sí. Ami ku mi wak den e e put ei mi ta mira ku tin e pipa di gas ku ta pasa serka mi ta un tiki gekreukel. Mi ta mira tur e wayanan ei ata awa kai hala tur e tera tapa tur kos ei bou atrobe dus i niun hende mas no a bini nunka mas mi put ta abrí ainda. Awor ta bèrdat ku nan ta bisa Pa e trabou kontinuá nan tin ku saka un par di hende for di e kompleho ei. E e informashon ei a yega na nos mesa di direktiva Fundashon E Hende. Anto mi kier a djis chèk ku bo ku bo tambe tin mesun informashon. Te ei nos tambe a tende den informashon ei. Pa hasi e trabou kompleto pa konkretis'é Mester saca poco hende pa bai. Pero mi ta kere e hende ke papia koki na lo tapa su boca paso nos no tende nada mas. Nunca mas yu hende papia di esaki. Ok, e ora ei. Si, paso caminda cu foi un principio ora tur hende e panico grandi tabata tey paso awor aki ta parce manera cos tur cos a keda trankil, tur cos ta rustig, tur hende ta biba trankil, tur hende ta cushina, esun cu por por, esun cu no por no por. For di prinsipio a bisa saka hendenan, manda nan un lugá, ta tin kaminda nos a tene un disèn pa hiba hendenan ki un kaminda ta den shelter ta bai, ta unda ta bai, ta unda ta bai, anto no ta un kos pa a hasi wega kuné, ta un kos hopi serio e e asuntu aki ta, anto e ta hopi vervelend. Ta hopi vervelend por mira lugánan, paisnan serkano kon ora tin eskape di gas ku tin eksploshon kuantu hende ta muri i kiko tur ta sosodé. Ya. E ora ei manera mi ta manera mi lo mi spera bo sa a lanta un komishon nobo òf un komishon ku ta konsistí di hendenan di e kompleho Hòfi Monchi anto e ora ei E pueblo por spera ku lo bosan bolbe bai reaktivá pa evitá ku e asuntu lo keda den e mesun status, anto ku asina algu kisas ku bo no ta spera por pasa pa bo ta pa bo haña e seguridat. Korekto, korekto nos lo sigui traha Sea ta conhuntamente cu fundacion, cu cualkier fundacion e hende, Fundacion Cas Popular, Brandweer of so, nos ta willing pa sinta pa trece un fin na esaki, anto pa e no sosode mas. Esey ta importancia, señora. Pa nos biba sigur, pa nos tin e siguridad cu e cos no ta pasa mas. Pasobra nos tin añanan y nos tin bon documenta con e cos aki a bay un par di añanan pasa. Aña pasá anto nos no ke nada fatal. Niun hende no ta desea nada malu, pero nos no ke p'e kos aki yega akinan tampoko. Pero komprendé meskos ku nos ta ña bisiñanan overkant den Desavant Grandi ku ta puntra nos kon a para kiko ta di e asuntu di gas, paso si bin un eksploshon akinan bo ta bisa Desavant Grandi tambe e eksploshon ei ta bai evitá. Dus. Un hende mester carga e embargadura y e pensamento aki cu ta un cos hopi grandi, anto ya, ban mesa, ban sinta, ban papia, pasobra ta lagando e hendenan manera desampara, nos no ta tene nada. Ke men nun hende mas sikiera pa seis siman no a bin serka bosan di nun forma, ni di gobierno, ni di Fundacion Cas Popular, Ni di Curgas. Absoluut. Absoluut. No, no. Ok, ora nos ta keda ku e infiltrashon di keho te e akinan, anto nos lo bin bek despues pa duna informashon adishonal si tin mester. Anto ora nos lo Ok, señora. nos lo Masha konekta ku danki. bosnan. Tabata un placer, anto Dios bendiciona bosonan. Masha masha danki, igualmente deseo pa bo. Amen. Bon bon, aha. Esei tabata señora Rosella Ranes, ku ta e vosero nobo ofisial di Kompleho Hòfi Monchi, ántes e tabata suplente konsehero. Tur hende por a tuma nota kiko e señora a splika ku henter e asuntu di lèkasha di gas. Asina ei paulatinamente fi 2016 te awor aki ku nos ta na 2024 ku ta ocho aña despues, na momento ku e asuntu sosodé ku tin holo fuerte etc. Tur hende ta kore bini hasi un show anto despues nan ta retirá bèk i nan ta keda den mesun situashon manera nan ta ta. Anto den e kas aki e situashon ta pió pasobra a habri hopi parti rondó di e kompleho pa hasi investigashon rondó di e gas i despues ta un aden un afó nan ta aparesé na e kompleho di Hòfi Monchi. Esei ta kaso Hòfi Monchi. Nos kier a papia tambe riba un propaganda ku ta pasa kontinuamente di Fundashon Kas Popular ku ta bisa aktualisá i rekonektá. Anto esei ta nifiká ku bo tin ku tuma kontakto ku nan pa bo splika ku bo ta interesá ainda pa haña un kas soshal. Anto si bo no aktualisá i rekonektá, esei ta nifiká ku bo no tin interes mas. Anto e ora outomátikamente ora nan kaba di e periodo kabi pasa di aktualisá i rekonektá, nan ta limpia e lista di espera. Anto si bo no a duna informashon na Fundashon Kas Popular esei ke men ku nan ta baha bo for di e lista, anto e ora nan ta lista ta bai bira un lista sin bo nòmber. Si eventualmente, por ehèmpel, bo no a tende di e proyekto. Anto riba esei nos ta hañando hopi, pero hopi yamada tambe. Anto nos ke splika asina aki. Konforme e lei AB 1960 number 31, aktualisá i rekonektá mester sosodé via di e ministerio aktual ku yama SOAW i antes tabata Dienst Sociale Zaken. Den e lei ei ta pará ku ta gobièrnu tin e lista di espera di enan ku ta buska kas, anto ku gobièrnu tur aña di nobo ta manda un karta pa bo pa bisa ku bo ta interesá ainda òf si bo a haña un otro un kas. Anto e ora ei E suidadano tin ku reakshoná riba e karta ku gobièrnu a manda. Anto e komishon ku ku gobièrnu a instituí, anto esei e komishon ei ta bai tuma despues kontakto ku bo pasobra e e atministrashon di e hendenan ku ta riba e lista di espera ta simplemente den man di e propio gobièrnu. Anto e ora ei ta gobièrnu despues ku e manda e karta pa bo ta disidí ku bo ta kontinuá riba e lista si òf nò. Ta p'esei e hendenan ku ta puntra nos tokante aktualisá i rekonektá eigenlik anto den e lei no ta pará niun kaminda ku FKP tin un outorisashon pa hasi nada. E lei ta splika simplemente ku gobièrnu ta lanta un komishon ámtelik, un un komishon gubernamental, anto e komishon ei ta rigi e asuntunan rondó di bibienda i tur aña di nobo den mesun periodo bo tin ku haña un karta pa a base di e karta splika Si bo ta keda riba, bo ta interesá pa keda riba e lista si òf nò, anto asta nan por puntra bo manera e lei ta splika nan por puntra bo tambe kas di kuantu kamber bo nesesidat ta na e momento ku bo mester tuma kontakto di nobo, pasobra semper segun aña ta avansá e bida kotidiano diario tambe ta kambia. Dus e aktualisá i rekonektá Ku FKP ta bisa e ta bai limpia e lista, e ta baha bo fe riba lista, e asuntu ei no ta legal. Anto gobièrnu ta esun ku tin ku hasi e trabou, anto pa asina e komishon di gobièrnu ei stipulá kon ta bai sigui i rigi tokante si bo ta pará riba un lista di espera pa buska un bibienda popular, den boka di pueblo bisá un kas di pueblo segun bo petishon. Tokante esei nos a traha un rapòrt ekstenso, nos a mand'é, manera nos a yega di splika boso, nos a mand'é e ta rapòrt ta wòrdu mandá den sèptèmber 2021 despues ku nos tabata tin un enkuentro ku minister Larmonie Cicilia, el a manda puntra dokumentonan adishonal. Durante di enkuentro e tabata hopi interesá den e lokenan ku nos a splika ku Asta el a atmití ku nan mes no tabata ta sa kon e baiben mester a tuma lugá, pero lamentablemente awe trobe promé ku nos bin papia den e programa nos a bolbe puntra unda e karta ku nos a manda, e verslag, e rapòrt ku nos a manda pa ta kita su status, ki dia nan ta kontestá, anto nan a manda bisa fei na mart 2023 e karta ei ta pegá na Sociale Ontwikkeling pa wòrdu kontestá. Pero ya nos haña e kontesta ei na di tres diferente okashon, anto huntu ku nos konsehero hurídiko nos ta bai aktivá pa pone rèspèt pa hende komprondé ku si bo a aserká un ministerio, un minister di un ministerio, e ta mará konforme lei na regla p'e kontestá bo manera lei ta preskribí. I el a haña hopi oportunidat, pasobra awor aki nos ta tres aña despues i te awe nos no haña un kontesta tokante e relato ku nos a manda p'e. Esei ta e status di aktualisá i rekonektá. Nos ke bisa aserka ku nos ta tin un suidadano ku tabata tin un kas di pueblo. Anto, pa motibunan familiar i asuntunan ku no ta bai korekto, e suidadano ei a pèrdè su kas pasobra ku hopi preshon nan a bis'é entregá e kas, anto nan lo dun'é un otro un kas. Anto o segun dianan ta pasa e no tabata haña e otro un kas. Anto e ora ei di parti Fundashon Ehende nos a splik'é ku eigenlijk e tin ku buska un karchi prodeo pa abogado seka SOW, anto ku e karchi prodeo ei e por bai buska pa un hende asistí ele hurídikamente pasobra ya e kaso a dal diferente stapnan ku eigenlijk ta demanda di un abogado e lo mester a wòrdu tumá pa terminá. Anto e ora ei e señora ei a bai na SOA huntu ku nan a bis'é ku e no tin mag di bin ku nun hende. Anto el el a bai su so. Anto den e enkuentro ku e tata tin na SOA ta tin dos ámtenar di gobièrnu. Anto dos hurista di Fundashon Kas Popular. Anto durante e enkuentro ei el a wòrdu preshoná p'e firma ke ta legumai e kaso, anto di otro un banda nan lo sòru p'e haña un otro un kas. Anto e señora a firma ke ta bai di akuerdo, anto asina ei e señora a pèrdè tur su derechi. Ora e señora yega serka nos di Fundashon E Hende, nos a splik'é ku e asuntu ei no por keda asina, e no ta bai asina i nos ta bai dun'é un man. Nos a yud'é den tur forma ku nos tabata por, anto un dje formanan tabata ta ku e tin un debe kuantioso, mas o ménos e tabata 10,000 florin, awa ku koriente, etsetera, anto ku. E ora ei niun kaminda otro, privá òf kalke otro kaminda, ke haña un kas pa tòg e tin un dak riba su kabes, e debe ei tabata persiguié i nun hende no tabata bai di akuerdo kuné. Konsekuentemente e señora ei a biba pa un periodo largu riba kaya, den e sentido ku awe ta drumi seka A, mañana seka B, anto tin dia e kos ta ménos bon. Pero semper nos a keda yuda e señora te nos a hinka e kaso den man di Defensor di Pueblo. Pasobra nos tabata di akuerdo ku e manera ku e asuntunan a bai, anto nos ke bisa ku Hubulo despues di ocho aña a sali un rapòrt di SO di Defensor di Pueblo kaminda den e rapòrt ta bisa bon kla ku e manera di maneha di SOB ta haña un brevet van onvermogen, ke men nan no ta hasi e kosnan manera mester ta. Anto den un dje senarionan ei nos komo Fundashon E Hende tabata tei huntu ku un trahadó di SOB, anto e òf ku a representá SOB, e señora a splika bon kla ku ora nan a laga e señora firma, e señora mester a haña por eskrito un informashon di kon e no ta bin remarke pa e asistensia hurídiko, dus un karchi gratuitamente di abogado. Anto nan a keda di sòru pa e haña e kontesta ei por eskrito. Lamentablemente e kaso a sera sin ku te awe e ámtenar ku a pone firma no a sòru pa e haña e karta ei aserka i ni despues ku e ámtenar ku a sinta huntu ku Ombudsman pa splika un ke otro, tampoko despues e karta ei no a bini. Pero kon tal, riba e insistensia di Fundashon E Hende i e manera ku Defensor di Pueblo a ataká e problema, por fin e señora tin un dak riba su kabes, ke el a haña un kas, nan a komprondé e esensia, anto e señora a haña un kas, anto kaminda e por restorá su bida, el a kuminsá un bida nobo. Pero nos tin ku bisa aserka, ta hopi doló pa bo mira un hende shete aña largu, bo tin ku keda yuda, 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 Pasobra e instansianan gubernamental no ta komprondé e trabou ku nan ta trata un trabou di sirbishi i seriedat. Anto semper nan tabata keda mand'é di kashi pa muraya, pero awe e tin un dak riba su kabes. Anto tin algun problemanan mas aserka ku nos no ta bai den detayes ainda, pero nos ta bin splika bosnan si kon e diferente dealnan ei ta tuma lugá. For djaki nos ta manda e mensahe ku konforme nos areglo di estado, gobièrnu mester sòru pa tur su poblashon, esnan di ménos rekurso òf eigenlik tur hende, manera e areglo di estado ta bisa ku gobièrnu tin e deber di sòru pa bibienda, sufisiente bibienda pa su hendenan di e pueblo. Anto a base di esei mi ke enkurashá tur hende ku ta buskando un bibienda i ku masha dia ta buskando un bibienda i nan ta manda bo di kashi na muraya, mi ke pidi tur hende aktivá, pasobra ta ora bo aktivá na masa, anto e ora ei e gobièrnu ta komprondé Ku seriedat ta kiko e tin ku duna bo komo servisio. Ke men di e echo ku den, por ehèmpel, den e kas di pueblonan nan a laga diferente famia ta biba den e kasnan ei no tabata korekto. Anto pa kolmo awor aki ku e famianan a enbehesé ta buta preshon anto hopi be si mama of tata muri nan ta pura moda di saka e desendientenan ku tur tempu a kompañá e bibá den e kas. Ke men a base di e loke nos a kaba di konta ei nos ta enkurashá tur hende pa sali pa bo derechi si bo tin nesesidat di un bibienda. E rapòrtnan final a duna. SOA un mal rekomendashon, anto el a splika ku e ministerio, dus e minister, no ta atendé e kasonan manera e kasonan mester wòrdu atendé. Esei ta e kaso di e señora ku a haña por fin despues di ocho aña un dak riba su kabes. Anto nos ta bai over na e parti. Kaminda masha tantu hende mes ta yama pa kartanan di preshon di debe ku nan ta buta e hendenan firma. Anto e hendenan tin ku firma pasobra nan ta menasá bo ku si den shete dia bo no firma ta bai hiba bo korte ku ta bin gastunan adishonal aserka etsetera. E hendenan ta spanta i firma i tuma debe. Anto nos ke bai duna un ehèmpel di un señora ku tabata kobra ònderstant, anto asina el a haña un trabou, el a bai mèldu ku el a haña un trabou, anto ku no tin nodi di paga su kas mas via di ònderstant, pero ku e trabou ku el a haña honradamente e mes por kuminsá paga hür na su midí. Ora e señora a bai duna e informashon ei, un señora di Fundashon Kas Popular a splik'é ku e mester a bin bisa masha dia ku el a haña ku el a ku e no ta kobra ònderstant mas, anto ku el a haña un otro trabou. E ta bisa e señora ta wou mas haña e trabou, e mesora m'a bin akinan. E señora a bis'é ku den nan maneho Nan ta buta un debe riba bo nòmber ku forsa retroaktivo di dos aña. E señora a firma e debe, anto e ora ei e ta firma e debe ku e tin ku paga, anto aserka e tin ku paga un hür. Anto su doño di trabou tin ku kita e debe, anto via di banko ta kita e hür. Na total e debenan ku nan ta kita ta kasi doshen heldu mas tantu ku loke lei ta hasi permisibel. Pero dor ku nan a separ'é, anto riba no ta mira e e debe su totalidat. Kiko a sosodé? Awor aki e señora entretanto tin dies aña via di su dunadó di trabou Ta paga un debe ku lo e mester a paga den dos aña. Anto kada be ora e bai na Fundashon Kas Popular, nan ta bis'é rustig, warda un rato ainda, anto bo ta no nos ta stòp'e, nos ta stòp'e. Anto awor aki nos a duna e informashon na e señora pa splik'é ku ora bo duna un hende un apoderashon, e aboterashon ei abo por stòp'e na tur manera, tur ora, pero solamente ora bo stop e responsabilidad ta bay bek pa abo. Anto asina ey e señora ta purbando pa su doño di trabao stop e cobransa cu mester tabata mas o menos un 3500 florin, e ta loke nan a cobra cu forsa retroactivo y actualmente e señora tin casi 18.000 florin ta paga. Pasobra e tin dies aña largu nan ta retené e suma for di dje. Anto e asuntu ku mi ta splika ei ta pasa ku hopi hende mas, pero dor ku e hendenan no tin forsa pa defendé òf tin hende ku no nan no ta haña hende ku ta komprondé i pone kosnan pa nan riba papel, nan ta keda e víktima. Anto E e asunto ei ta lamentabel, nos ta ripiti dikon e ta lamentabel, pasobra Minister Charles Cooper ku ta aktual Minister di di VVRP a splika ku su propio palabranan ku e ta na altura ku Fundashon Kas Popular ta forsa hendenan firma i tuma debe. Anto nos a yega komo fundashon e hendenan akuerdo kuné si e logra bira minister di VVRP, me el a splika ku mesora ke drenta e ta para e asuntu ei, anto laga un investigashon bini pa asina e por liberá e pueblo ku tin debe riba su lomba ta paga ku e no mester paga. Dus esei si bo ta sinti ku ora bo skucha loke mi a kabi splika, si bo ta sinti ku bo tambe ta pasando den mesun kos, aktivá, pasobra si bo no aktivá, pais no ta avansá, pais no ta drecha, anto e kos di mas lamentabel ta ku bo famia ta bai atras pasobra bo ta biba den un stress pagando kosnan ku abo no mester a paga pero pa bienestar bo ta paga, anto e parti ku bo ta paga pa bienestar ei ta hasi hopi falta. Den bo propio maneho di bo kas, manera ta e kaso di e señora ku nos a kaba di splika awor ei. Esei ta e hopi debenan ku hendenan tin. Anto nos ta splika tambe aserka ku nos no ta partidario pa hende tin debe anto hende no ta kumpli. Nos no ta partidario ku e kos ei. Nos ke un un pais ku suidadanonan ku ta responsabel. Pero nos ke un pais tambe kaminda e demokrasia anto e echo ku hende mester ta responsabel ta konta, pero nos ke tambe pa nos gobièrnu ku ta na altura ku tin kosnan ilegal ku ta lèn na korupshon ta sosodé ku e mester aktua. Anto esei no ta sosodé, en kambio nos ta haña gritunan ta gubernamental ku ta sali bisa ku nos tin ku sòru pa Fundashon Kas Popular no bati bankarota. Anto e gritu ei no ta korekto, pasobra si bo maneho ta korekto, bo no tin no di bati bankarota. Pero si bo maneho ta riba asuntunan ilegal, outomátikamente e dia ta yega, manera nan ta bisa awor aki modernamente, ku bo number tambe longa, pasobra nada ku ta ilegal, ku no ta korekto, no por sigui pasa i mira lus di dia. Pa asina abo komo e fundashon ku ta hasi hopi daño na e kasnan familiar tin ku keda na bida. Nos tin tambe hopi reklamo di hendenan ku a manda pidi pa kumpra kas den Minister VVRP. E hendenan entre otro tin tres aña ta warda riba un kontesta. Tin reklamonan ku a bai huntu ku e petishon, e persona no ta aktivá i ora bo yama nan ta bisa ku minister a apuntá un hende pa atendé e asuntunan ei ku ta señor Humphrey Davelaar. Pero si bo tende kuantu reklamo ta bini diariamente ku ta keda na palabrashon so, nos ta yama, nos ta sòru pero e asuntu no ta wòrdu atendé. Anto a yega momento tambe ku mester bai mas fuerte riba e kartanan ku ta bai anto ku nan no ta atendé e hendenan na un manera debido. Tin hopi hende tambe ta puntra si e interesnan ku nan ta kobra riba fiansa i kompra di kas si e ta legal. Konforme lei, den aña 1989, un suidadano ku kumpra un kas di pueblo òf hasi un fiansa mester paga kuater i mei por shento. Anto despues nan kere a kambia e modèl pa segun bo entrada, anto nan ta kobra bo interes. Anto ora e gobièrnu den e lei a hala e interes di kuater por shento i mei aden, anto e no a buta niun otro interes mas na su lugá. I nos komo Fundashon E Hende ta konkluí ku ta sero por shento. Pero e hendenan ku ke kumpra un kas komo kas di pueblo awor aki na manera e lei ta hasi permisibel pa bo pag'é 20 aña despues ku nan no a sòru pa e hendenan haña e kas pa kumpra. Anto awor aki Fundashon Kas Popular ta buta kuchú na garganta pa e hendenan kumpra kas kèsh, ku ta kontra e lei, pasobra e lei ta duna bo oportunidat pa bo fia e kas i pag'é poko poko segun bo entrada. Anto e ta kontra di loke nos a tende resien Minister di Asuntunan General, nos Minister President señor Gilmar Pisas a bisa dilanti televishon ku tur e kasnan di pueblo sin mas ta bai wòrdu bendé. El a splika aserka ku e suma no ta bai ta un suma haltu, anto el a splika aserka tambe ku e ta pidi tur e mayornan ku ta biba den e kasnan pa nan yunan kuminsá prepará pa nan yuda pa kumpra e kas. Anto ya nos haña diferente dje yunan ei ku ta bisa ku ta minimum loon nan ta kobra. i ku nan mes no ta sobrebibí pasobra nan tin un famia pa nan tambe kria, anto kon nan lo por èfòrt pa kumpra e kas, dependé ta kuantu e kas ta tambe pa e mayor ku tin tantu tempu bibá den kas. Anto nos remarke komo Fundashon E Hende ta ku segun nos konteo na un forma hurídiko ta gobièrnu tin ku duna e hendenan sumanan adishonal pasobra ta gobièrnu a violá pa fin aña diesnuebe nobe ochenta i nuebe gobièrnu ta violando e lei anto fin aña diesnuebe seis dos gobièrnu ta violando e lei pasobra Fi ora un hende tin dos aña ta biba den e kas e ta tin derechi di por a kumpra e kas. Dus ku otro palabra e ta birando ora pa ora mas interesante. Anto esei ta un dje temanan ku nos ta bai papia den parlamento pa tur e hendenan ku ta puntra ki dia ta e fecha via di e mail nos a wòrdu pone na altura ku e fecha lo ta mas mei mei di yüni. Of ka pa kabamentu di yüni. Pero nan lo pone nos na altura, anto asina nan pone nos na altura nos lo komuniká i pa splika e hendenan ku nos ta bai parlamento, anto ku nos lo bai ku e lei den man i defendé e hendenan manera mester ta na un manera debido. Nos lo wòrdu kompañá pa nos konsehero hurídiko tambe. Hopi hende ta reklamá ku nan a paga 850 florin pa meetkosten pa midi e kas, anto te awe, despues di dies, diesdos aña, e kas no ta wòrdu bendé, anto tin hende ku a fayesé ora nan bai reklamá tokante di e pago ei, nan ta haña komo kontesta Ku e sèn ku ta depositá pa kompra di e kas a kaduká, anto ku nun hende no por hasi reklamo mas riba e plaka, pasobra e plaka e momento ei ta pertenesé na Fundashon Kas Popular. Anto esei ta nifiká ku tur hende ta keda ègt lomba kanti muraya. Pasobra no tin un hende di di gobièrnu òf di parlamento ku ta sali pa defendé e e poblashon. Awor mi ke bisa tambe aserka ku di SOE di spes di basta temporada, mas ku seis luna, ku hendenan a kuminsá pidi pa kompra di kas, despues di basta largu, awor numa gobièrnu ta yama nan pa bin sinta den un senario pa asina nan tende e kehonan di e hende, esaki ta hendenan ku nan kas ora awa a kai fuertemente, nan kasnan a wòrdu inundá. Anto ku nan tin mas ku diestres aña ta biba den e e forma kaminda ora awaseru kai hinter e kas nan ei ta sufri dañonan i e hendenan ta pèrdè tur nan pertenensia. E hendenan tur be di nobo ta kana na gobièrnu, na Fundashon Kas Popular, na tur e instansianan relevante konserní. Si nunka aña un oido, anto awor aki a ku tur probabilidat nan ta bai haya un karchi prodeo pa asina un abogado por defendé nan. Esei ta un un informashon ku a drenta awe, anto e e konsehero hurídiko ku ta bai sa di na vanguardia i na di nan interesnan tambe ta evitá na e interkambio, anto huntu nan lo disidí kiko lo tin ku bai sosodé ku tur e kasonan di inundashon ku a tuma hopi tempu lugá den e área di Muizenberg Nobo. a skucha nada ni fi. Sí, e ora ei nos a haña un un mensahe di señora Rosella Ranes ku a kaba di ta den e programa awor ei, pero nos ta preferá di ora ku nan ta bai sali otro siman ku Dios ke, manera nan a splika, anto e ora ei e detayes ei tambe ta bai subi mesa, anto pa e pueblo tende kiko ta pasando. Kon tal nos ke splika ku kasnan di pueblo ku tur e fanfara ku nan a sali bisa ku tur kas ta bai wòrdu bendí, anto tur e reunionnan ku nan a tene den e diferente barionan e hendenan a mustra interes pa kumpra e kas, tin ku a skibi karta, tin ku a bai personalmente, tin ku segun Minister Cooper mes a bisa ku bo no tin mag di bai kumpra, bo no di bai kumpra kas serka Fundashon Kas Popular, bo tin ku bin serka dje. Tur kos a jam einan pasobra e asuntunan no ta wòrdu atendé na un manera debido i aworakí tur hende ta bèk na mesa serka Fundashon e hende pa risibí yudansa pa asina wak kon ta sali for di e petishonnan ku nan a pidi, anto e reklamonan ku nan a pidi pa wòrdu resolvé pa medio di gobièrnu. Nos ta bai un pousa un ratu, anto nos ta bin bèk. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kas. Ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra. Tur djarason, di shetor pa ochor di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Nos ta bolbe kontinuá. Tin e rapòrt di Centraal Bureau voor de Statistiek tambe a bin kla. Anto den e rapòrt ei nan ta papia ku tin hopi kas bashí. Nan ta splika si ku e kantidat a bira ménos, konsiderabelmente ménos ku e último senso. Anto nos ke reakshoná komo tal. Tabata tin dos persona tabata vigilá kasnan ku tabata bashí, anto nan tabata hasi trámitenan, nan ta yega te na korte ku e kasnan, anto asina tabata bin resultado, la bisa si ta tin problema den famia, anto e kaso ta wòrdu resolvé ku e famia ku nan ku tin ku haña Repartishon di bienes tabata bini remarke pa haña esei, anto kon tal ku e kas tabata bira liber pa por a haña otro hende bin habitá e kas. Pero pa kolmo un dje hendenan ku tabata forma parti di e e organisashon ei òf e hendenan ku tabata hasi e trabou tabata un èkstra do di Fundashon Kas Popular, pero mi a komprondé despues di dje ku na kaminda a bini asinta tantu problema ku e kasonan ei no ta fásil pa resolvé. Anto tin hende tambe ku simplemente nan tin nan kas bashí, nan no ke pa otro hende biba den dje tampoko. Anto tin hende ku a kumpra kas i nan ta biba òf nan a bai Hulanda en espera pa bin bèk pa bin biba den nan kas. Despues ku tin mas oportunidat aki na Kòrsou. Dus e hopi hende riba lista di espera, anto e asuntu ei tambe tin karga hopi interes di Fundashon E Hende, Pasobra semper i kuando ku hende lo mester tin un dak riba su kabes pa asina e por hasi su biba un biba plasentero, anto despues tur diariamente si e sali laborá e mester por bin su hogar bèk. Dus e asuntu ei nos ta bai investig'é serka e dos personanan ku tabata bezig ku e asuntu ei. Anto mas ku a pasa siman pasá nos a konsehá e hendenan si ègt bo ke tin parti di bo bienes pasobra tin problema den famia, anto si abo no por paga pa e problema wòrdu resolvé, semper bo por bai na e SOA, bo ta bai Ban Bario bèk, bo ta hasi un petishon pa un abogado pro deo, anto si bo petishon wòrdu honrá, ora bo ta pidi e abogado pa yega na areglo ku e demas famianan, pa asina bo por haña e parti ku ta konserní na bo, pa asina bo por kisas sigui ku un bida diario kaminda bo mes ta aportá ku un parti anto pa bo sigui ku bo bida diario na e manera ku bo ta deseá i bo no ta keda dependé di hende. Esei ta loke nos por bisa di e kasnan ku ta pará bashí ku ta hopi hopi nos a komprendé ta pará bashí anto pero solamente e kantidat a bira ménos. Asina nos a kompilá tur e datosnan ku a bin dilanti na nos mesa di Fundashon E Hende. Anto nos a spera ku nos a kontestá tur e preguntanan i nos a spera tambe ku nos por purba moda di bini un apertura Pa tur e hendenan ku tin debenan kuantioso, ta papia di tur sort di debe rònt Kòrsou ku ta eksonerá, pero nunka a papia over di debe di bibienda, anto debe di bibienda ku no ku no ta eksistí. Anto aserka mester papia tambe ku e echo ku na aña 82 un kas simpel no por tabata kosta 650 florin. Pero nan a pone esei den e e contrato di huur en espera pa huurcommissie duna e prijs real, anto entre tanto a pasa 40 aña sin nunca niun gobierno, nun mandamentario, nun parlamentario, nun miembro di Conseho Insular no a exigi pa e asunto ei wordo resolve. Anto asina ei. Hopi hende ta paga un prijs di huur haltu ku no ta kuadra ku e prijs di huur ku e mester ta. Nos ta yega na final di e programa. Nos ta yama tur hende un felis anochi i sigui nos otro siman ku Dios djarason ku Dios ke kaminda nos lo tin un programa ku hopi informashon otro. ku pa usuarionan di kasnan soshal. Masha danki na Dirly pa kompañá nos awenochi, anto na masha danki na tur e pueblo ku a skucha nos awenochi. Felis anochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo.